Owen Richard yng nghanol cae. Crysa gwyrdd o'i gwmpas o tacl nerthol gan Ash Baker. I ddim yn drosedd ac mae Nathan Wood drwyddo fan hyn. Neu be fod o Wood yn mynd I hun. Tuag at y postyn agos yna. Owen Richard. Colli'r meddiant yn fan'na. Cyfle I Elliot Richards yn fan hyn. Yn cael ei amgylchynu. Trio dod o hyd I Oli Hulbert. Mae o, mae yna le I Hulbert ergedio. Ac mi fyddwch chi wedi disgwyl gwell yn fan'na gan Hulbert. Jacob Jones yn i'r cae. Nid y cyffyrddiad gorau gan Will Richards, na chwaith Keston Davies. James Kroll, o! Hyfryd gan James Kroll. Mae o'n manteisio ar y camgymeriadau yn amddiffyn y Barri. Mi oedd yr ergyd yn wefreiddiol gan James Kroll. I'r gornel, dim gobaith gan George Ratcliffe. Ben Margetson, bron o gael ei ddal yma gan Nathan Wood. Dros y llinell hanner mae'n mynd ar bel yn chwilio am Michael George. Yn y cwrt Cosby, George! Wedi gwasgu hwnna! Heibio I Daniel Higgs. A bron yn syth, mae'r Barri wedi unioni'r sgôr. Y cefnwr dde yn y cwrt Cosby ac yn gorffen fel ymosodwr. A'r ymwelwyr yn gyfartal. Michael George. A'r bas Letraws yna'n dod o hyd I Owen Cydihir. Peniad nôl i'r canol. Morgan Wigley. Dal I frwydro am y meddiant, ond wedyn yn ei cholli hi. Yn i'r cae gan Owen Pritchard, a mae Noah Daly drwyddo ar y gol yn fan hyn. Daly, arbediad gwych gan George Ratcliffe. Un yn erbyn un. Ratcliffe yn sefyll yn gadarn ac yn atal Noah Daly. Yr eilydd sydd newydd ddod i'r cae am gyfle